Abiashara ma miraa kuuma Nairobi ni makenerete gutaarwa kwa Eric Muriithi Mugaa ta minista wa runchi kiri thirikari ya Rais Ruto. Mariuga riu kwina wirigiro umunene wa thina ya runchi kuthira rwanda rwa Meru, makiuragia Eric Muriithi gutigira kuruta wira wawe bukubatiria. Bamwe na ugu ni monekanite kurega kukenerera mamwe ma aminista maria Rais Ruto acoketie obicini. Anthony Kathenya atumenyithie. Endia ba miraa muji wa Nairobi na baria baumite kaunti ya Meru ni bakathite Rais William Ruto nontu bwa gutaara Eric Muriithi Mugaa kuuma Igembe ta waziri wa ruuji kiri kanjwa ya mawaziri bajeru. Endia baba ba miraa bariuga riu kwina weru kiri thina ya wagi bwa ruuji, thina iria ithiritwe ikinyire ntere imwe ja kaunti ya Meru. Tucokie nkatho mono turi abiashara ba miraa baa bari a Nairobi. Nontu bwa kwithirwa, nontu tucokie nkatho sana nontu bwa president wetu William Samoei Ruto, nontu bwa kwithirwa aututethia atwa kijana mdogo, atwa kijana, aturekanekera kijana mdogo kuturitira ngui, na ibu turenda, na ombe kuturitira ngui iria omba kuithia Kenya yonthe, agakua ni Meru akiacang'urwa, nontu bwa kwithirwa antu babaingi ibakwenda rui, na tubwithacia irrigation nontu bwa kwithirwa twina rui. Nkiaria mbere ndiaria ya mucore o family, ya mubiashara umwe o Nairobi, na nkuuga Ruto buu uretheria ni bwega sana, na Murungu akutharime. Endia baba ba miraa riu ni barute bunge nene kuthuja mawaziri baba na mpwi na gwitukia Eric Muriithi kenda arutira Akenya ngugi. Aitha ni bauritie Muriithi kwiumia na kurutira Akenya ngugi bura kubaterie. Baatwi twi Meru mzima, itukuuga bwega sana nontu bwa ututhurira Eric. Tontu thaai niwe waziri wetu umweru, na itukuromba mbunge imukurukangie haraka kenda omba utwinjira ndui na gwetu Meru. Baatwi Meru itwona waka turi into bibingi mono itwirawa ndui icingi, lakini gwetu Meru zone inyingi iti ndui, zone ya Mutuati, ukea gwita Mutuati na ara, antu ba Mutuati na ara gwita nyuma boona rui rwi karaine. Boona rui rwi karaine, ukabauria rui nimbi batimenya. Kwou natwi tukuromba Bwana Eric Muriithi, woya giti ki. Bwa mbere tukwamire baatwi antu ba Ntonyiri, ukwamire antu ba Igembe South, na aumite ukaurwa baatwi sana, kinya baatwi tutina ndui Kenya mzima. Uritire Kenya mzima ngugi, mwanka Kenya iwirue oya uria tuwiritue. Lakini kuringana na buria ngwici, buria ngwici, inkumenya ngugi ukarita, na ukarita ngugi njea iria yumba yatutethia na itethie Meru. Eric aomba kuruta ngugi bwea, na kinya aita mbungene, abunge betu bombe kumukulukia, kenda tumba kwithwa twina kieni ukeewa twanengerwa Meru ringi kia kumba utuinua. Ontu tukwenda irima riria, na itutumera na ki rui. Na bionthe, kintu kiria kionthe tukwendekana, kiendekana ki rui kenda kiumba ukura bwea. Amwe nogu abiashara baba, baria ni Gen Z, ni bamenerete Rais William Ruto ni gucokia mawaziri bamwe kiri kanju ino injeru, mawaziri baria bari kiri kanju inkuru, untu buria buthiite kinyume na wirigiro bwa Gen Z. Ni baurite Rais William Ruto gucenjia murungamo uju. Kile tu Ruto amefanya kizuri ni kuchagua Eric Muriithi. Hakuna kingine. Hiyo ingine, kwa ahadi zile tulikuwa tumepeana kama Gen Z, tulikuwa tumesema hivi, Ruto aondoe wale wafisadi wote na asiwarudishe tena. Sasa kurudisha ni kumaanisha hakuna kitu ya maana tumetufanyia. Ruto, still tukwona bado noko tuthima, ati witanie na uria wananchi bakwenda, aenda kuruta ngura wengwa akuigua. Bwana President, ndirenda gwira untu bumwe. Uwe wi au nontu bwa wananchi, na ubati kuthikiriria sauti ya wananchi. Itukwigua bwega nontu bwa kuthura Eric, ya kijana mdogo, fresha, lakini bara bangi urarisaikure, baatwi bandu tuti comfortable nabo na tutikubenda obisine. Turenda antu babayaru, bati corrupt, na antu batari obisine, na baba bari obisine ringi, tubenda ubona obisine. Kwa hivyo bado president, utetira kibarabara tukwenda. Utimea kuruta ndibei injeru, wikira mutungine yo ndibei inkuru. Indi baatwi tukuromba ukithura baba bangi, Mister Ruto, as our president, itukuuga tutikwenda kwona mothiu ya mbere yario, please. Kuuma muji munene wa Nairobi, Mbita Anthony Rangi wa Kathenya.